Seg wasmi i t-wten di Micli, inna octobre. Donc xedmeɣ-as tajmilt, qqareɣ-as: Yiska, yamenuɣ si zik yiska, iḍelli f tmurt-iw, yes-agi f tmeslayt-iw, tagi f tmeslayt-iw, yes-agi f tmeslayt-iw, yes-agi f tmeslayt-iw. Nectaq tugdut, nugi-d di tefsut, nectaq tugdut, nugi-d di tefsut, meskud ur nemmut, kulci ur ifut, ur nemmut, kulci ur ifut, kulci ur ifut. Yamenuɣ si zik yiska, yamenuɣ si zik yiska, iḍelli f tmurt-iw, yes-agi f tmeslayt-iw, ass-agi f tmeslayt-iw, yes-agi f tmeslayt-iw, yes-agi f tmeslayt-iw. Yacḥal i yuran, yacḥal i yecnan, yacḥal i yuran, yacḥal i yecnan, yacḥal i yettṣewten, Lwennas gar-asen, Lwennas gar-asen, yacḥal yettwaɣedren, Lwennas gar-asen, Lwennas gar-asen. Merci. Je ne suis pas trop discours, ad yi-tsemḥem. Tanemmirt i Massa Bucafa. Illa ass-agi gar-aneɣ Karim, s lferḥ d ameqqran i d-yusa, ferḥeɣ mi d-yusa, xas akken d amuḍin, lameɛna yusa-d. Donc, sawleɣ-as, yusa-d, u s lferḥ d ameqqran ara s-fkeɣ amikru, wa d-yini ayen yebɣa ad t-id-yini, atan ɣur-k usawaḍ a Karim. U merḥba yes-k. Merci. Azul fell-awen. Ferḥeɣ imi lliɣ dayi. Ḥezneɣ imi lliɣ dayi. Ḥezneɣ i wacu? Xaṭer lɛebd-ayi, Lwennas Meɛṭub, ad t-irḥem Rebbi, i yettwaḍren il y a 23 ans de cela. Ncallah ad d-yas wass ad d-ibin lḥeqq. Ncallah ya Rebbi. U ferḥeɣ imi d-wala akk lɣaci i d-ijmeɛ, i d-yusan, i d-imektan, mi ara ẓreɣ taplakt-ayi, tesma mazal-it yella, yedder. Merci. Tanemmirt, tanemmirt s tussda a Karim. Ad d-iɛeddi Dda Kamal, ad d-yini kra imeslayen daɣenni. Kamal Ḥmadi, atan ɣur-wen, atan ɣur usawaḍ, mreḥba yes-k, lɛeslama-inek. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ass-agi, ad d-nesmekti yiwen ufennan yellan d afennan n ṣṣeḥ n tidet, yezzazdeg lfen akken ilaq, iḥemmel lfen, mkul mi ara Mkul mi ara t-nẓer, yettnadi ad iḥfeḍ. Kul ma t-mlileɣ, ay d-iseqsi ɣef ufennan, musicien yelhan, yebɣa ad t-imlil akken ad iḥfeḍ. Ihi yettnadi ad iḥfeḍ, ixdem ayen izaden, ixdem ayen zeddigen, kul mi ara yesǧel, neɣ kul mi ara yexdem leḥfla yettɛaraḍ yettruḥu, iḥemmel lfen, iḥemmel isem-is ad yeǧǧuǧeg. Ihi nekni nettnadi, nettṭamaɛ asendu di lebɣi, ad yili isem-is yeǧǧuǧeg. Ihi yiwwas izekni yewwi izaden d ayen yelhan. Yenna-k ihi tura testeɛrfeḍ, acu ara steɛrfeɣ? Yenna-k ad d-tiniḍ belli je suis le meilleur. Nniɣ-as la, tu es parmi les meilleurs. La, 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 kul wa d ayen iḥemmel, nekki ɣur-i tu es le meilleur, lakin tu es parmi les meilleurs. Iḥemmel ad iqeṣṣer, iḥemmel akk ifennanen iṣeḥḥan. Ihi netta iruḥ, nekk ruḥeɣ, ruḥeɣ ɣer tmurt. Mbeɛd waḥed 15 jours neɣ mbeɛd, qqimeɣ akkagi, iṣubb-d mmi, yenna-k nɣan Meɛtub Lwennas. Dɣa d yir lexbar, neqqim akkenni, mbeɛd yumin tlata, d tanṭelt-is, nruḥ ɣer tenṭelt, d kra ifennanen, nufa si Tizi Wezzu armi d lḥara-nsen, ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ. Ulac ṭumubil, nniɣ-as annect-nni n Leqbayel yellan di Lezzayer, tenneqlab ddunit, usan-d si Ɛennaba, usan-d si Wehran, usan-d la, nniɣ-as i imeddakel-inu d-yewwin, nniɣ-as lukan ad iwali annect-agi n lɣaci, ad immet s lferḥ. Xaṭer iḥemmel ad t-ḥemmlen medden. Ihi tura, beɛd lmut-is tura, acḥal ɛeddan, 20 sna-agi, 23 sna fell-as yeɛfu Rebbi, anda truḥeḍ, heddren ala fell-as. Anda truḥeḍ, ma yili lmatch JSK, ad yili lkadr-ines, di kul amkan n lḥefla tella tteswira-ines. Ihi, mmektiɣ-d akkagi mi walaɣ ala fell-as i heddren ilmeẓyen, ma yerbeḥ le club JSK akkagi, nniɣ-as lukan ad seqsin a Meɛṭub ad yuɣal ad seqsin acu ara sen-d-yini. Yezmer ad sen-d-yini si temẓi-w lfen bɣiɣ-t, a lɛezza awal ma yewzen, ayen yelhan ttḥibbiɣ-t, ɣas tikwal ifadden urzen, ḍemɛeɣ ad tbeddel tmaziɣt, u ad cekkreɣ wid tt-iɛuzzen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci beaucoup Dda Kamal, ad k-iɛuzz Rebbi. C'est notre doyen. Wwet-as afus i Dda Kamal tikkelt nniḍen. Tanemmirt. Alors, s'il vous plaît, ifennanen ad d-aẓen akk ɣer dagi, akken ad d-tɛeddim yiwen yiwen. Voilà. Ya Majid. Ad d-tɛeddi Majid Sula, ad d-yini kra n lehdur, neɣ kra n imeslayen. Azul fell-akent, azul fell-awen. Timlilit-agi d ayen ilhan. D acu kan, lukan d lebɣi, mačči d ay ara yilin d Leqbayel, xaṭer ticki d tiswiɛin n ccreḥ, ticki d tiswiɛin, vraiment, leḥwayeǧ iṣubben aṭas deg niveau, yettili waṭas n lɣaci. Ass-agi d ayen ilhan, ɣas ma walaɣ akka mačči aṭas, lameɛna akken qqaren, menyif takumict n tzizwa, ulama aḍellaɛ n yerẓaẓen neɣ n yizan, akken tebɣa. Donc, twalam Meɛṭub Lwennas, tura acu ad d-iniɣ, ẓriɣ, nezmer akk ad d-nini nessen-it, nessen-it, nessen-it. Bon, à peu près de ma génération, donc nemyussan, nexdem lwaḥid. On a organisé les marches, on a organisé les marches en Algérie, on a organisé dagi, on a fait beaucoup de choses, mačči d kra ad t-id-ḥkuɣ. Lameɛna, nekk d acu i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, ay aytma, a taytmatin, Meɛṭub d acu i yettraǧu deg-neɣ? C'est bien, le geste-agi n wass-a d ayen ilhan aṭas. Aql-aɣ nusa-d i wakken ad t-id-nmekti. Lameɛna d acu i yettraǧu? Yettraǧu lxedma. Inemma-ɣ-d d acu i txedmem, inemma-ɣ-d d acu i txeddmem, inemma-ɣ-d d acu ara txedmem. Axaṭer tamaziɣt, netta, Meɛṭub Lwennas, ifka-d ddunit-is ɣef tmaziɣt. Ifka-d ddunit-is i wakken nekkni ad nerfed iqerray-nneɣ di tmura tiberraniyin. Lameɛna, ma d agella, ad tt-nerr juste i ccḍeḥ, neɣ belli nettmekti-d Meɛṭub, ki cukkeḍ drus i ilaqen d lxedma. Mkul yiwen d acu i yezmer ad ixdem, mkul yiwen d acu i yezmer ad d-yawi, win iḥemmlen tamaziɣt, win iḥemmlen taqbaylit, d lxedma i yettraǧi, ama d Meɛṭub Lwennas, ama d Muḥemmed Harun, ama d Dda Lmulud Mɛemmri, et d'autres, et d'autres, et d'autres personnalités i yemmuten ɣef tmaziɣt. Tanemmirt-nwen akkit. Tanemmirt. Ya Ṭawes, ad d-tiniḍ. Tura nɛeddi ɣer Ṭawes ad d-tini, ma ad d-tini ameslay. Awufan ugad ad d-iɛeddin ad abrijin, parce qu'il y a beaucoup d'artistes, hein. Tanemmirt-nwen. Alors, nekk ad d-iniɣ juste azul fell-awen. Ad neqqim d Leqbayel, akken i s-yenna Lwennas, a yemma, mmi ṛebbi-t, ma yenker laṣel zlu-t. Mačči ḥaca iɣennayen, ameqqran icennayen i yesɛan awal ad t-id-inin. Chacun de nous sɛan akk acu ara d-nini. Tella dagi Nna Lǧuher, tessen mliḥ Lwennas, waqila akteṛ-nneɣ urkelli. Tella diɣen Fazya, teɛya yečča ifelfel deg ufus-is, c'est-à-dire medden akk ssnen akk Lwennas. Kul yiwen yesɛa acu ara d-yini. Ilaq ad neqqim d Leqbayel, ad nesɛu laṣel, ad neṭṭef di nnif, ad nkemmel, ad netbeɛ abrid Lwennas. Lwennas Ḥamid, en même temps, ula d netta, yerra-yas tajmilt, yesɛa-d mmi-s, isemma-yas Lwennas. Donc, isem n Lwennas Matoub toujours yedder di la famille n Matoub. Donc, kul yiwen deg-neɣ, à sa manière, à sa façon. Ad wen-d-iniɣ, vive la Kabylie, aḥuddu aḥunnu fell-awen, vive Leqbayel anda ma llan, di rebɛa tɣemmar n ddunit. Ad d-iɛeddi Lmulud tura, ad d-yini awal. Voilà. Nasa-k a Lmulud. Mreḥba yes-k. Ani-d awal tura, lɛaca ad d-inin awal, cay. JSK, ini-d awal. Nez déjà ilaq ad tawi JSK, rwaḥ-nnes JSK ad tawi la Coupe de CAF. Ini-d awal. Atan Coupe d'Algérie. Ad tefreḥ akk Leqbayel. Annect-agi n yergazen, annect-agi n tlawin. Voilà. Acḥal n yiswiyen ad tmerkiḍ? Acḥal n yiswiyen ad tmerkiḍ? Axaṭer nuhna ikemmel. Acḥal n yiswiyen, iswiyen? D ayen yessefraḥen. Triplé, awen-as. Ma d-nejmeɛ ar yiwen urgaz. Champion akked Coupe d'Afrique. Yecba Lwennas. Lwennas d anaẓur. Lwennas d ameɣnas, Lwennas d agrawliw, u Lwennas d ameɣras. Ssarameɣ abrid-is ad iqqim yezga yeɛmer. Ad s-nini tanemmirt ɣef wayen akk yexdem, ɣef wayen akk i ɣ-d-iǧǧa. Nekk qqareɣ-as ferḥeɣ aṭas, aṭas imi ɛeddan yimdanen, ɛeddan yirgazen yecban Lwennas, yecban wiyaḍ irkelli, wigad yennuɣen ɣef teqbaylit, wigad yennuɣen ɣef tmaziɣt, wigad yennuɣen ɣef tidet. Axaṭer lukan ur ɛeddan ara ahat yirgazen am wigad-agi, ahat ass-agi aql-aɣ nenger. Ihi, Lwennas ilaq, yal tikkelt, ilaq ad nili, ay anda yella yisem n Lwennas, ilaq ad nbedd, ilaq ad neḥḍer, axaṭer yuɣal Lwennas ass-agi d azamul, d azamul umennuɣ, d azamul n wayen yelhan, d azamul n wayen akk i d aɣ-icerken, n wayen akk nessaram. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Tanemmirt i Lmulud. Aytmaten tiyessetmatin. Anwa ad d-iɛeddin? Merci de partager le live, s'il vous plaît. Ya Kamal. Exactement. Di Aubervilliers, la rue Matoub Lwennas, Aubervilliers. J'aimerais bien ad d-yaẓ Muḥend Crif, Crif Ḥamani, Muḥend Ismail, ad d-aẓen akk Gerbas, Lexḍer Sennan, ad d-aẓen irkelli. Ḥusin Cebbaḥ, bien sûr, anda yella ucebbaḥ-nneɣ ad d-yaẓ ar ɣer-neɣ. Aṭas ifennanen i yellan ad d-ruḥen. Anwa? Ila Malik Zwi daɣen-nni, afrux-nni. Ila Ɛlawa daɣen-nni. Les artistes ad d-aẓen akk ar dagi. Ila Meṣbaḥi. Ila Atnan les vrais dagi, ata, les artistes, wagi mačči d, wagi mačči d. Voilà. Donc, je demande à tous ces artistes. Quatre cordes. Quatre cordes. Voilà. Ila, ila Deḥman Ḥaraci, ila wagi. Ah ouais, exactement. Ila Deḥman Ḥaraci, ila wagi. Ah ouais. Karim. Ḥuddu ḥunnu Mexluf. Ḥuddu ḥunnu Karim, aywa. Tajmilt i Lwennas. Arezqi Musawi. Kul aseggas iɛeddan. Ila Wahab, s'il vous plaît, parce que aṭas yid-wen, Allah ibarek. Tanemmirt tameqqrant, tameqqrant. Ur ẓriɣ ara acu ara wen-d-iniɣ. Vraiment, je suis très ému. Tusam-d i Lwennas-nneɣ. Lwennas-nneɣ, si ass-agi, mačči 23 sna seg yemmut. Ma ass-agi ilul-d. Ass-agi, d talalit i d-ilul. Il n'est pas mort, il vivra. Akka deg wulawen-nneɣ, akka ara yeqqim i lebda. Donc, tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-awen talwit, atan iɣer-awen Kamal. Azul merra fell-awen, merḥba merra yes-wen, d ayen yessefraḥen aṭas mi ara ken-waliɣ akk akkagi. Donc moi, j'ai juste un mot à rajouter, win akk i d-nnan inaẓuren iɛeddan. Le devoir de la mémoire, c'est la chose la plus importante. I warrac imecṭaḥ i d-yettekkaren di tmura n lɣerba, ama di Marikan, ama di Fransa, ama di Canada. Donc, la transmission de cette mémoire, il faut pas que ad teḥbes. Sinon, Dda Lwennas ad fell-as yeɛfu Rebbi, aṭas i d-yeǧǧa. Moi, je suis témoin de quelques petites choses que j'ai vécues avec lui. Il m'a donné la chance d'être dans des premières parties, à l'époque déjà. Donc, artistiquement, aṭas i d-yeǧǧa. Ad nessawaḍ ṛṛeḥma et le combat continue. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Kamal. Tura nɛeddi ɣer Muḥend Crif, un de ses amis daɣenni, ad ɣ-d-yini ayen yessen ɣef Lwennas. Iya Muḥend Crif, lɛeslama-inek. Ad d-nini azul akk fell-awen. Awufan yal aseggas akka yecban ass-agi ad nettemlili, ilaq ara nettu gma-tneɣ Lwennas, yenǧer-aneɣ-d abrid. Yemmut ɣef tektiwin-is, yemmut ɣef ugdud n tmurt i wakken-nni, ɣef tlelli-ines, ɣef tlelli umeslay, ɣef tlelli ayen yeɛnan idles. Awufan, mkul ma ara ad nebder awal, ilaq ad yeddu, ilaq ara t-nettu. Ilaq tisuta ara d-yasen, ilaq ad as-d-neǧǧ lewṣaya ur tettut ara. Ilaq mkul ma ara d-yaweḍ wass deg ilul neɣ deg yemmut, ilaq ad t-id-nesmektay, ur t-ntettut ara. Akken qqaren wat zik, qqaren-ak win uɣur d-teggra ad as-yeg bab. Ṣaḥitu, tanemmirt-nwen. Ur nettemlili akka, ad nettemlili yal aseggas akkagi lawan-agi. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥitu. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant i Muḥend Crif. Lwennas yella yella, ass-a, azekka, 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 Lwennas yella yella, ass-a. Yiwen unaẓur-nneɣ nniḍen daɣen, ucbiḥ, azerqaq, allen n umcic. Wagi d Muḥ Smaɛil, ula d netta d aḥbib seg leḥbab n Lwennas. Ad s-neǧǧ asawaḍ, merḥba yes-k a Muḥ. Wa Muḥ d yezmer, ɛeslama-inek. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. C'est un plaisir de vous voir aussi nombreux que ça. Tagi pour la 23e année, deg wasmi yewweḍ ɣef Rebbi Lwennas. Neqqar-d yewweḍ ɣef Rebbi, ma yemmut ara. Nekkini, devant moi, je vois des milliers de Maɛtub Lwennas, balak des millions de Maɛtub Lwennas. Deg wasmi yemmut, Allah ibarek, yefrurex, yekkren-d yergazen am netta, izemren ad fken tarwiḥt-nsen ɣef Maɛtub Lwennas. Nekkini, j'ai eu la chance. D'abord, c'est un ami, akken i nkumaṣa ɣer akked-s. Ça fait très longtemps. J'ai eu la chance de le connaître asmi nesɛa 17, 16 ans. Alors, nemselḥa-d akkenni, armi d ass-agi, armi d asmi yewweḍ leɛfu Rebbi. Nettɣenni deg wasif, ulac anda ur nɣenni ara, deg isaffen, deg winat, dagi di Paris, jamais nemfaraq, même pas 2, 3 minutes ur nettemfaraq ara. Seg iḍarren, kul ass akken i nettɣima. Même asmi yella di l'hôpital, ad t-yerḥem Rebbi, des fois akkagi i d-yettnazaɛ, meskin i d-ihedder, ad d-yessawal, ad d-yessiwel ɣur-i, ad d-yini, ya Muḥend, qqareɣ-as ur ttagad, ad s-iniɣ rǧu ad ddmeɣ amunḍul-nni, ad k-d-ɛniɣ ciṭuḥ. Ad ddmeɣ amunḍul, ad as-xedmeɣ sin tlata istixbaren, ad d-yini rnu-d wayeḍ, ad s-rnuɣ arma sliɣ-as kan sxerxur. Arma sliɣ-as, yani, wwiɣ-as tanaddalt. Donc, ad t-yerḥem Rebbi, j'ai vécu beaucoup de choses avec lui. Beaucoup, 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 beaucoup. Ayen ssneɣ fell-as, aṭas i yellan, ha dagi Ḥamid, gar warrac-nneɣ, dagi, Allah ibarek, aṭas n wigad ara ssnen, ẓran ensemble. Et ass-agi ferḥeɣ aṭas, aṭas, imi ken-walaɣ tusam-d à sa mémoire, ur yemmut ara, ur di tmurt, il y a des millions de personnes i t-yettraǧun, i yettraǧun bac akkenni ad d-inin, ur inin ayen ssnen, wid-agi, Allah ibarek, mazal iḥbab, mazal atmaten-is, mazal imeddukal-is, mazal hna leḥbab-is irkelli, wigad-agi, Allah ibarek. Ad d-ɛeddin irkelli, ad d-fken, ad d-inin irkelli acu ẓran fell-as. Je vous remercie, merci beaucoup au nom de Maɛtub Lwennas. Et merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Tanemmirt i Muḥ Ismaɛil. Tura ad nɛeddi yiwen seg-wen s wagawa. Ad d-ɛeddi tura pour le moment Gerbas, mais je demande d'avoir Mesbaḥi, ma ulac uɣilif. Ɛlawa, ma ulac uɣilif. Ila Urezqi Musawi, ma ulac uɣilif. Ifennan, s'il vous plaît, ɛeddi-d akk ar dagi. Mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. I tura ad nɛeddi ar gma-tneɣ Murad Gerbas, ad d-yini ula netta ayen yessen ɣef Lwennas. Mreḥba yes-k a Murad, lɛeslama-inek. Akina, tanemmirt, Ḥamid. Tanemmirt ɣef leɛraḍ-agi-nwen akk-nni. Bien sûr, xas ur ɣ-d-ɛerḍem ara ad d-nas. Ad d-ninviti iman-nneɣ, parce que tagi, tagi d lǧanaza, win ara d-iruḥen, baɣir ma ad neɛreḍ. Nekk nniɣ-t-id, ad d-ɛawdeɣ daɣen. Ur ɛriḍeɣ ara yiwen, wigad-agi d-yusan irkelli, usan-d parce que ḥemmlen Lwennas. Voilà. Voilà, xaṭer ass-agi c'est un devoir. Xas bla ma tenniḍ i lɣaci, normalement ad d-asen. Ass-agi c'est une journée mémorable. Ass-agi 23 iseggasen segmi i yefna Lwennas. Nekkni ɣer-neɣ ur yemmut ara, toujours il est vivant parmi nous, nettwali-t. Tant que s-nxeddem akk les hommages am wigad-agi irkelli, inejmuɛ am wigad-agi, donc d ayen yessefraḥen, yettban kan yernu ur t-nettu ara. Lwennas neḥfeḍ aṭas n lecɣal ar ɣur-s, ulac win yessinen Lwennas, netta d azamul akk n teqbaylit, neẓra. Donc d lwaǧeb fell-aneɣ armi d-nusa ass-agi. Ad wen-iniɣ tanemmirt i l'organisation. U kunwi i d-yusan, kunemti i d-yusan, tanemmirt-nwen akkelli. Ad s-iniɣ i Lwennas sgunfu di talwit. Tanemmirt-nwen. Ihi tura, ad s-iniɣ i Rebbi tanemmirt tameqqrant. Wellah aql-i ferḥeɣ, ḥeqq Rebbi, ma teẓram le degré n lferḥ inu n wass-agi. J'ai organisé l'événement-agi, wellah ma nwiɣ ad d-tasem akkagi irkelli, wellah. C'est un plaisir de vous voir, vraiment, j'ai les larmes aux yeux. Ça fait plaisir. Xemmed akkagi. Wellah, wellah, seg wul, wellah. Vive Matoub, vive Matoub. Vive Matoub, vive Matoub. Ayen yebɣa ad d-yini ɣef Lwennas-nneɣ. Vive JSK. Ou je demande aux autres artistes, s'il vous plaît. Ḥusin Cebbaḥ, winat, Azul fell-awen aytmaten d yessetmatin. Merci partager, aql-aɣ exactement di la rue Matoub Lwennas, Aubervilliers. Mazal ad nɛawed akken llan dans les parages, ma d-asen. Sinon, merci de partager. Bien sûr. Ṣṣbeḥ, ma ulac aɣilif ad d-iruḥ, ur netta yexdem yid-s. Ihi akkagi, ax. Azul fell-awen, tazwara, ad s-iniɣ i twacult Matoub, tanemmirt-nwen ɣef leqdic-agi. D ayen yessefraḥen aṭas, qqaren tadukli, tadukli, afus deg ufus, taɛkumt ad tifsus. Ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ, ad t-id-iniɣ d acewwiq, s lehdur n cwiya kan. Yeɣli uzeǧǧig d azeggaɣ deg udrar, yextar amkan. Azeǧǧig yak d idammen n Lwennas anda i t-nɣan. Ay s rṣas ayen i t-ɣeḍran, yeɣli-d fell-aɣ ṭṭlam. Sgur di talwit a Lwennas. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt i Wahab, tura nɛeddi tura s Arezqi Musawi. Aḥbib-nneɣ, l'ancien, bien sûr, ula d netta yesɛa acu ara d-yini. Merḥba yes-k, mɛa sslama. Ad k-iɛuzz Rebbi, azul merra fell-awen, i wid akk i d-yusan ar tejmilt-agi n Lwennas. Lwennas, cfiɣ-as-d ass amenzu n wagi d-yers ar 18e, imi d-yessufeɣ tasfift-nni, Ad cnuɣ ifennanen. Cfiɣ-d am ass-a. Ar Yidir, la taverne de Méchoui, Saɛid Azwaw, cfiɣ-d akkenni, neddukul akkenni, netteffeɣ akken. Nekk yid-s kif kif deg lemtel. Lukan yeɛni yedder aql-aɣ yeɛni, voilà, d lemtel nekk yid-s. Cfiɣ am ass-a, nesɛedda tiswiɛin, ad t-yerḥem Rebbi, mi yemmut ara Lwennas. Jamais ad yemmet. Argaz yettmettat ara, am Lwennas yettmettat ara. Mmuten wiyaḍ, d ṣṣeḥ, mi Lwennas yeǧǧa-d, yeǧǧa-d ttarix, yeǧǧa-d. Axaṭer aṭas i yewwet ɣef teqbaylit-nneɣ, aṭas yebɣa tamurt ad tili, ad tizdig, atan nessaweḍ-d ar ɣur-s. Mazal, mazal diɣen. Ayen akk i d-yeqqar, mazal ad t-naf ar zdat. Yenna-d, yenna-d, yerna mazal ad d-yini. Ayen akk i d-yecna, mazal ad nleḥḥu ar ɣur-s. Mazal akken kan nebda. Tura d acu ad d-nini, merḥba yes-wen. Tanemmirt-nwen imi d-tusam. S-iniɣ diɣen i Ḥamid, tanemmirt-ik, iɛreḍ-aɣ-d. Ifennanen akk i d-yusan, merḥba yes-sen. Wid akk i d-yusan, merḥba yes-wen. Ncallah ad nettemlilit di teswiɛin, atan yefka-yaɣ-d yeɛni abrid. Ilaq ad nili, ilaq ad nili afus deg ufus. Netta iruḥ, ma yeǧǧa-yaɣ. Voilà, ad t-yerḥem Rebbi. Ass-agi, deg wass n wayeg yemmut, Eh ben, ahat isell-aɣ-d, ahat isell-aɣ-d, yettwali-yaɣ. Ula d ageffur yeṭṭef-it, d ṣṣeḥ. Tanemmirt-nwen merra. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Urezqi Musawi. Ad nɛeddi ar gma-tneɣ Lexḍer Sennan. Lɛeslama s Lexḍer. Merḥba yes-k a Lexḍer. Lɛeslama-k ɣer-neɣ. Yettsetḥi. Yuɣal d azeggaɣ irkul, voilà. Hada, yuɣal d taṭumaṭict i yuɣal meskin. Wwet-as afus i Lexḍer Sennan akken ad yuɣal ar leɛqel-is. Kečč akken Muḥ d yezmer, ilaq akken ad ddukulen. Akken ad nemsaɛaf. Azul merra fell-awen, azul fell-akent. Ass-agi-nni, c'est un événement particulier. Lwennas i ɣ-d-ijemɛen, Lwennas i ɣ-inejren iberdan, Lwennas i ɣ-yesdukklen, Lwennas i ɣ-yesḥefḍen tagmat, Lwennas i ɣ-yesḥefḍen amennuɣ s tlelli, s tugdut. Nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ i Lwennas, steɛfu di talwit, ur temmuteḍ ara, mazal-ik ad teddreḍ gar-aneɣ. Je pense, vous êtes tous conscients belli Lwennas, c'est un pilier i tmaziɣt s umata. Ssarameɣ ur nettaǧǧa ara abrid i d-yenǧer. Ssarameɣ Leqbayel ad ilin d irgazen. Ssarameɣ ad ilin d ifeḥliyen. Ssarameɣ ur sen-yetteɣlay ara nnif-nsen. Je vous remercie. Ttḥadaret iman-nwen. Vive taqbaylit. Ǧǧiɣ-ken di talwit. À bientôt. Merci. Tanemmirt i Lexḍer Sennan. Donc, simaɣa ad d-taweḍ Nadia akked le groupe nniḍen. Ad neqqim kan di lǧemɛa n Sariǧ. Ad neqqim di lǧemɛa n Sariǧ. Ass-agi yella yiwen ufrux gar-aneɣ, yiwen d ucbiḥ ula d netta, parce que isem-is Cebbaḥ. Donc j'appelle Ḥusin Cebbaḥ. Donc je demande à Nadia de venir parmi nous. Et Ihi atan ɣur-wen gma-tneɣ Ḥusin Cebbaḥ, ula d netta yesɛa acu ara d-yini ɣef Lwennas. Tanemmirt a Ḥamid, azul fell-awen, azul fell-akent. Ula i d-iniɣ ɣef Lwennas, ayen ara d-iniɣ ɣef Lwennas yenna-t-id netta di tezlatin-is, deg umecwar-is. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ass-agi d ass n 25 di yunyu, 25 di yunyu deg useggas n 98, d ass i d-yeɣli ṭṭlam ɣef lqaɛa. D ass i iṭij iɣab nnur-is, imi i ɣ-leqḍen yiwen n yitri, Lwennas Meɛṭub, gar yitran i d aɣ-leqḍen, meɛna akken i t-id-yenna, xas leqḍen acḥal d itri, igenni ur inekker ara. Ihi ay atmaten, a tiyessetmatin, ma yella nettu wid i yennuḍḥen, wid i yemmuten, wid i yefkan tudert-nsen i wakken ad tidir teqbaylit, am akken nɣa-ten tikkelt tis snat. Ihi nekkni nebɣa ad s-nini i Lwennas aql-aɣ dagi, ṣṣut-ik mazal yettbeɛziq, ṣṣut n teqbayli, n teqbaylit mazal ad yebbeɛzeq. Alamma slan leǧnas merra, taqbaylit ad tidir, tamurt taqbaylit ad tidir. Tanemmirt-nwen tameqqrant i kunwi, i kunemti, ad wen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, sgunfu di talwit a Lwennas Meɛṭub. Tanemmirt a Ḥamid. Tanemmirt i ucbiḥ-nneɣ. Llan wiyaḍ ad d-ɛeddin daɣen. Ad d-iɛeddi Kezwi, allez. Iya, ad d-iɛeddi Malik Kezwi. Rǧu, rǧu, ad iɛeddi. Ihi, atan ɣer-wen ufrux-agi-nneɣ daɣen-nni, ula d netta, s wazal-is, atan dagi Malik Kezwi, ula d netta ad d-yini ayen yessen ɣef Lwennas. Mreḥba yes-k. Lɛeslama-inek, ur sṭuqqut ara beaucoup de, d'accord. Ad ttqeṣṣireɣ kan akked-k. D ameddakel, c'est pour ça je me permets. Azul fell-awen. Azul fell-akent. Ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ, ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ ɣef Lwennas. Xaṭer Lwennas, ma nebɣa meḥsub ad nerr azal i wayen yexdem, ayen i yellan akk yella di tezlatin-is, yella deg isefra-ines, yecna-t-id. I Lwennas ad yeqqim, am akken i t-id-nniɣ deg yiwet n tdiwennit, Lwennas c'est une lumière, Lwennas d taftilt i ɣ-yemmalen, mazal temmal-aɣ. Imdanen am Lwennas ur ttmettaten ara, ttidiren i lebda, ǧǧan-aɣ-d. Donc des gens comme Matoub ne sont jamais morts. Ils nous ont laissé des trésors qu'on doit préserver. Lwennas est une vie. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant i Malik. Ṣaḥit a Malik. Tanemmirt-ik. Je demande à Fodil, ma ulac uɣilif ad iruḥ. Larbi Fodil, ma ulac uɣilif, akken ẓraǧ. Fodil, s'il vous plaît. Bien sûr. Fodil, un de ses amis intimes, ssnen Purkulan ur yettergigi. Ad d-yini yiwen wawal ur netta, yezmer ad d-yeḥku, mais ula d netta ad yettekki. Tanemmirt tameqqrant a Fodil mi d-tusiḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mreḥba yes-k a Fodil. Tout le monde le connaît. C'est un chanteur avant tout, militant. C'est quelqu'un qui a donné sa vie pour cette génération. J'espère que ça va continuer comme ça. On continuera à lui rendre hommage. On fera ça pour les générations futures, parce que il est quand même pour beaucoup de combat et tout, surtout l'issue du combat. Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire pour Lwennas. Bon, après, bon. سمحني، j'ai pas l'habitude de parler comme ça en public. C'est tout ce que je peux dire. سمحني. En tout cas, merci d'être venu. Anwa d-iɛeddin akken nniḍen tura, akken, parce que attan dagi Nadia, tusa-d si mbeɛd, ula nettat, mreḥba yis, lɛeslama-ines. Anwa? Iya. Est-ce que c'est wagi? Atan Ɛziri, ha wen-d-nesɛeddi Ɛziri. Muḥ Ɛziri, atan di xaṭer-im, Muḥ Ɛziri, di xaṭer-nwen. At waɣali. Ad tehder, ad tehder. Ayen yebɣa ad d-yini. Nat Ziki, ihi, atan ihi. Ayt Ziki, atan di xaṭer-nwen, Muḥ. Yefreḥ ma ad ruḥem ass-agi ar dagi. Tsellem-as s wul, s waṭas deg-went, s waṭas yid-wen. Ayen ara d-iniɣ ɣef Meɛṭub, ur cukkeɣ ara yeqqim-d aṭas n wayen ara d-rnuɣ, wayen i d-hedren tcennayin-agi iɛeddan, i t-yessnen, neɣ i d-yennan yakk fell-as. Nekki d acu ad d-yeqqimen ad t-id-iniɣ, mbeɛd yakk wayen i d-qqaren, ṣafi 23 sna-agi, seg wasmi i d aɣ-yeǧǧa. Comme c'est un peu par hasard, yesɛa 23 les rues, les carrefours, les passages, et cetera, di Fransa. Annect-agi-nni yettsemma ad d-icehhed i yal zzman ar zdat ara d-yernun belli ayen yexdem Meɛṭub yella xedmen-as yakk amek ara yenfeḍ tatut, amek ur tettili ara tatut n Meɛṭub. Meɛna acu bɣiɣ ad d-iniɣ, ayen seg wul ad t-id-iniɣ, le repère i d-yebda Si Muḥ Mḥend, i d-yebdan imezwura, ikemmel-as Dda Sliman. Après, yennuqel-it Meɛṭub. Umbeɛd, Dda Sliman nfan-t, Meɛṭub nɣan-t. Acimi akkagi? A wigad i d-iqqaren tidet, ayen ad d-ssayen iẓuran-nneɣ, i wakken ad nnernin, ad ǧǧuǧgen, ad ten-id-walin leǧnas, ad ten-fḍen neɣ ad ten-fun. D annect-agi-nni, icennayen, igad yettarun, igad ixeddmen amezgun, igad ixeddmen yakk ayen yeɛnan adles. Leɛmer i d-hedren ɣef annect-agi. Leɛmer i d-nṭiqen ɣef le repère. Nekk ad wen-d-hedreɣ ɣef le repère. Ur yeḥwaǧ ara Lwennas acekkeṛ. Ad s-tinim yessen, anwa ur yeẓran ara belli yessen. Ad s-tinim ijuhed, yexdem, wten-t, anwa ur yeẓran ara wten-t. Annect-agi akk i d-qqaren, i d-ssnen deg wawal, ssnen-t yakk medden, ula d igerdan imecṭuḥen zemren ad t-id-mlen, xir n wakken i t-id-qqaren, wigi umi nessen qqaren-t-id. Meɛna ayen i ilaq, ayen ur sliɣ ara nnan-t-id, wid yettarun, inaẓuren, irkelli, ulac wi t-id-yennan. Ass-agi ad wen-t-id-iniɣ. D acu-t? C'est le repère. Gezmen tara. Ilaq ara ad tegzem tara. Ilaq tara ad tkemmel. Tara ad tkemmel s lɛibad i d-ifehmen d acu bɣa ad d-iniɣ. Ǧǧiɣ-ken di talwit, Meɛṭub ad yesteɛfu di talwit. Tanemmirt tameqqrant i Muḥ Ɛezri. Attan gar-aneɣ Nadia. Wwet-as afus i Nadia, bien sûr, tebḍa-d. Tusa-d si Bobigny, bien sûr, tebḍa. Ula d nettat tusa-d ad teḥḍer yid-neɣ. Dépôt de gerbe de fleurs-agi ɣer Aubervilliers. Ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant armi d-usiɣ. D lwajeb fell-am. Tura nettat ad d-ikemmel, Nadia. Ɛeslama a Nadia. Azul. Azul fell-akent, azul fell-awen. Tanemmirt a Ḥamid. Je reprends juste, tenniḍ zgelli, tanemmirt-nwen imi d-tusam, Lwennas-nneɣ. La famille. Mais Lwennas-nneɣ d taqbaylit, Lwennas-nneɣ d tamaziɣt, Lwennas-nneɣ akk, effectivement, Lwennas n Tmazɣa, Lwennas n tilelli. Tura, j'ai écouté, je fais référence d imeslayen, tura, on comprend aussi. Voilà, donc, imeslay-d, bon, il a fauté, il avance, donc, iqqar-d, ur ẓriɣ acu ad mmeslayeɣ, effectivement, ayen tebɣuḍ tiniḍ-t-id ɣef Lwennas, ur d-tettfakaḍ ara. Kif kif, winna d-imeslayen s la douleur, neɣ s, amek i s-qqaren, ciṭuḥ n lfeqɛat, on le comprend, parce que tella la douleur ariḍa n tmenɣiwt n Lwennas, nɣan Lwennas, c'est quelque chose, ur nezmir ad nuɣal ar deffir, c'est quelque chose d'irréparable. Akken yebɣu yili azekka, xas la justice n'a pas fait son travail, wagi neẓra-t. Même si neẓra tura akka, d'ailleurs, la justice est devenue le premier instrument de répression di tmurt n Lezzayer. Akken yebɣu yili, nekkni nessaram ariḍa ad d-tili tidet ɣef lmut n Lwennas. Acu kan, xas tella tidet ɣef lmut n Lwennas, malheureusement, ur d-yettuɣal ara Lwennas. Aucune peine n'est proportionnelle au crime commis. Ayen ixedmen, ur yesɛi ara s wacu ad t-yerr yiwen, ama s la justice, ama s wayen yellan. Ass-agi mi d-nemlal dagini, Lwennas i irefden imeɣban, ṣṣef imeɣban. Lwennas qui a défendu les libertés, widak yettwaḥeqren, widak yettwaḥebsen. Donc, ass-agi nmi-d i Lwennas, nmi s ṣṣut n Lwennas, ad nehder ɣef widak yellan di tmurt yettwaḥebsen. S ṣṣut n Lwennas, ad nini belli aql-aɣ yid-sen widak yellan di tmurt n Leqbayel yettwaḥebsen. Aql-aɣ yid-sen widak akk yellan yettwaḥebsen di lbaṭel. Ussan-agi iɛeddan, nwala acu iḍerrun di tmurt n Leqbayel, mais nekkni s Leqbayel, on a toujours été, on a toujours défendu widak akk yettnaɣen ɣef tlelli. Donc, quel que soit, on est solidaire avec tous ceux qui se battent pour les libertés. Mais acu kan, di tmurt n Leqbayel, taggara teḥṛes mliḥ, donc nettxemmim fell-asen. Ass-agi aussi d asmekti n widak yemmuten imi nɣan Lwennas. Asmi nɣan Lwennas le 25 juin 98, tekker di tmurt n Leqbayel, axaṭer iqerḥ-iten lḥal, ar tura iqerḥ-iten lḥal, ar tura iqerḥ-aɣ lḥal. Mačči d ayen i k-d-nniɣ, mačči d ayen i ad nuɣal ar deffir. Acu kan ass-agi ad d-nesmekti tiwaculin widak nɣan en 98, ad d-nesmekti, ad d-nini ismawen-nsen, Lwennas qui a porté la mémoire n widak akk yemmuten, Lwennas i iɣennan ɣef tegrawliwin akken ma llant, Il est patriote de toutes les patries opprimées. Il est aussi la voix des opprimés, donc la voix de ceux qui ont été assassinés. Donc, ass-agi ad nemmeslay ɣef Ayt Yidir Rachid yenɣan pendant les événements qui ont suivi l'assassinat de Lwennas, pendant les révoltes qui ont suivi l'assassinat de Lwennas. Ayt Yidir Rachid n Tirmitin, on pense à sa famille, on pense à lui. Waɛli Ḥemza n Tazmalt, on pense à sa famille, on pense à lui. Salḥi Ṛedwan n Sidi Ɛic, on pense à sa famille, on pense à lui. Lwennas, c'est notre mémoire à tous. Lwennas, d tidet. Donc, ass-agi, s yisem-is ad d-nini tidet, n wayen i ɣ-iqerḥen, tidet n wayen i iḍerrun di tmurt n Leqbayel d Tmazɣa. Donc, ass-agi, lwaǧeb fell-aneɣ ad ten-id-nebder, lwaǧeb fell-aneɣ ad as-nini aql-aɣ yid-wen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Nadia. Tanemmirt tameqqrant i kunwi. Normalement, llan ifennanen nniḍen. Illa Meṣbaḥi, illa, rǧu kan ad d-rnuɣ yiwen wawal. Semḥ-iyi, c'est grave qu'on oublie, j'ai l'habitude, ur nezmir ad nemmeslay ɣef Lwennas, widak yenɣan en 2001, donc je peux pas me permettre, là j'ai failli oublier. Donc on pense à eux, on pense à ceux qui ont été assassinés par les gendarmes algériens. On pense à leurs familles, on pense à tous les blessés qui gardent encore des séquelles, ama di lǧetta-nsen, ama d ayen yeɛnan ayen ssufrin, ayen nḥafen, ama psychologiquement. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Nadia. Illa Uzwaw Useɛdi, walaɣ-t deg ur d-iɛedda ara. Uzwaw Useɛdi, ma yella ad d-iɛeddi. Illa Meṣbaḥi, walaɣ-t ur d-iɛedda ara. Anda llan wigad-agi? Tella Lǧuher daɣen-nni, ilaq ad d-inin wawal, bien sûr. Est-ce qu'ils sont là, neɣ ils sont partis? Acu? Tamam. Iga-yaɣ-d abrid acebḥan. Donc, ils m'ont adopté warrac-agi. Ça y est, ils m'ont adopté warrac-agi. Voilà. Ça y est. Ulac abrid. Je vais faire quoi? Là, tu es en direct sur YouTube, là. Là, tu es sur YouTube. Dis quelque chose. Tout à l'heure, tu as parlé sur Facebook. Là, vas-y, hḍer tura sur YouTube, tura. Ini-d awal-ik. Voilà. هذا ميك ميك. Azul fell-ak. Azul. Ini-d awal-ik, arǧu. Azul. Ini-d vive, vive JSK. Vive JSK. Voilà, voilà, voilà. Maɛtub Lwennas. Voilà. Le yin, c'est le blanc. Le yang, c'est... Il va y avoir un événement le 4 juillet de Stalingrad, donc on y va là. Le 4 juillet, voilà. À 16 heures de la place Stalingrad, on va là. Karim, ini-d awal-ik. Karim Burḥali, qqar sur YouTube. YouTube, YouTube. Ya awal-ik, lina filmiɣ sur Facebook. Ad d-iniɣ, ad d-iniɣ Lwennas. Ad d-iniɣ Lwennas ur yemmut ara. Lwennas, ça fait 23 ans belli yemmut. Kul aseggas ara iɛeddin l'anniversaire-ines, d ara d-yettlala. Aseggas iɛeddan, d ara d-yettlala, ur yettmettat ara. L'artiste ne meurt pas, il se repose. Ça fait plaisir. Le 4 juillet, il y a un concert à la mairie de Stalingrad. Ah, ok, bah c'est bien. Le rendez-vous est pris. On va y aller, on va y aller tout de suite. S wawal lɛali, xas ma yiwen ad immet, ur wen-d-isell ara, xaṭer ad thedrem ayen n diri fell-as, meɛna nekkni imi t-nessen iqerḥ-aɣ ulawen-nneɣ. Ad ken-ihder Rebbi, hedṛet-d lxir, neɣ lxir ur t-id-ttaddremt ara. Ha-t-aya, tura mi ara d-ssufuɣem aqbayli ad ireggem wayeḍ deg Facebook, neɣ ad ireggem afennan nniḍen, neɣ ad ihedder f wid yemmuten, ad ken-ihder Rebbi. Kkset tismin gar-awen a Leqbayel, bac ad twenɛem. Kkset tismin gar-awen. Ad irḥem Rebbi Lwennas, nekkni ur t-ntettu ara. Awal Meɛṭub yella, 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 yella. Yella, yella, ass-a, azekka, a Lwennas yella, yella. Ass-a, azekka, a Lwennas yella, yella. Ass-a, azekka, a Lwennas yella, yella. Ass-a, azekka, ṣṣeḥḥa. Mi t-id-ttmektayen, ṣaḥḥit i yifennanen-nneɣ, i tfennanin-nneɣ. Kkset tismin gar-awen a Leqbayel, berka-ken deg unuɣ d ugar-awen. Ad Leqbayel, berka-ken. Kkset Facebook, ur reggmet ara leɛbad i ken-yifen zdaxel n Facebook. Win yemmuten ssawḍet-as ṛṛeḥma. Lwennas hedṛet, neɣ qqimet, Lwennas d Lwennas. Lwennas yella. Lwennas, l'ambassade, i s-yenna Yidir, Allah yerḥmu. Voilà. Tanemmirt tameqqrant i Lǧuher. Yella Rabaḥ Xelfa dagi. Anda yella Rabaḥ? Ya Si Rabaḥ, Ɛellawa, je veux vous voir ici, s'il vous plaît. Rabaḥ. Alors, je demande à Rabah Khelfa, Allawa, Mesbahi, Karim Bourhali, de se présenter, s'il vous plaît. Atan ihi usawaḍ ar Yazid le Kabyle. Le Kabyle Yazid neɣ Yazid le Kabyle. Azul fell-awen akk berra irkelli. Merci à toute la famille Matoub qui organise cette journée. Parce que Dda Lwennas, il est mort en 1998, teẓram déjà, c'est un grand poète, c'est un grand chanteur. Ṣṣeḥḥa-ines, ṣṣeḥḥa-inu i yemmut, tanemmirt-nwen. Vive Matoub Lwennas, vive la famille Matoub, vive tout le monde, vive Imaziɣen, ḥala ma d asmi nemmut, isem n Dda Lwennas ad yeqqim d isem n Dda Lwennas à vie. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Donc, je demande à Rabah Khelfa et à Allawa de passer, s'il vous plaît. Tella tmeṭṭut-agi ad d-tini yiwen usefru, bien sûr, avant. Lɛeslama, isem-im? Ah, Taseɛdit, tameṭṭut n Daniel Ɛmer. Donc, mreḥba yes-m, lɛeslama-inem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, insan ɛzizen. Ass-agi d ass aberkan ɣef Leqbayel. 25 di yunyu 1998, yeɣli-d fell-aɣ igenni. Nusa-d ar dagi, mi ul-nneɣ yejreḥ, nekk mkul 25 juin ad t-id-mmektiɣ. Nettmektay-it-id iḍ d wass. Ad s-d-awiɣ yiwen deg icewwiqen-is. Susmet, s'il vous plaît, un peu de silence. Un peu de silence, s'il vous plaît. Ulac acu ur d-yecni ara Lwennas. Bien sûr. Ass-agi, ad nxemmem akk ɣef igad i yemmuten, ɣef igad akk i yeɣlin ɣef teqbaylit, ɣef tmurt, ɣef tmaziɣt, ɣef tlelli. Ihi, ad d-awiɣ kan icewwiq-agi d-yeǧǧa netta. Ḍefreɣ-t s wallen-iw, ḥṣiɣ ur d-ttuɣaleɣ. Ruḥ ay aḥbib-iw, ala asmi teffɣeḍ. Teḥzen taddart-ik, Teḥzen taddart-ik, ḥeznen yakk wid tessneḍ. Lwennas iruḥ yeǧǧa-d, yesɣam igellil. Tanemmirt Ḥamid i la famille Meɛtub, i tmeṭṭut-is. Tanemmirt akk. Tanemmirt tameqqrant. Tu veux dire un truc ? Eh, vous la reconnaissez ou pas ? Aya kan, arǧu, arǧu, va couper. Arwaḥ. Voilà. Kama dihna, ini-d awal-ik, ini-asen au revoir, et vive JSK. Vive JSK, vive Matoub. Vive Matoub. Vive JSK, vive Matoub. Arǧu, ini-d awal. Arǧu. S ameẓẓuɣ. Ruḥ, ruḥ. Ini-d awal. Ini-d awal-ik. Ini-d awal. Vive JSK. Vive JSK. Vive Matoub. Vive Matoub. Vive JSK. Vive JSK. Vive Matoub. Vive Rebbi, vive JSK. Ini-d vive JSK, vive Rebbi. Hada deg JSK, vive Rebbi. Voilà. Ad neṭṭef taṭuṭaḥt-agi, Allah ibarek. Bien sûr. Avec plaisir. Taṭuṭaḥt-agi, taṭuṭaḥt-agi, taṭuṭaḥt, Allah ibarek. Aylan. Aylan. Ini-as vive JSK. Vive JSK. Vive Matoub. Waqila tagi tt-id-sakeḍ, waqila meskin. Ha? Vive Matoub, vive Rebbi. Arǧu, ah. Voilà, regarde, regarde. C'est qui ce beau bébé ? Regarde, regarde, c'est qui ce beau bébé ? Voilà. Attends, c'est qui ce beau bébé ? Regarde. C'est le moment que vous ramenez vos invités. Découvrir. Allah ibarek. Ah, bah, c'est la relève, c'est la relève. Ah, c'est bon, c'est bon. Kama dihna, ciao, ciao. Arǧu, bus. Arǧu, ah.